takut anak lah. Jadi Iko nama dok ke belakang kau kira-kira produksi ni sih kau. Kilaki Awak produksi. Ambo kilaki Produksi. Kilaki Produksi sudah. Oh Joko Oh supaya kau jawab calian pukul lah. Ah lah banyak. Ha Aku calian aman dah kek gua. Ha Dari body je lah calian. Kok kilaki Kilaki Body mau. Iya Joko Body mau. Cali lelok lenongan boleh Oi masuk musik kau. Ha Pokok cayin Deh asam kandi Kaduo asam galugu Mode nak gadih di TV pusik tabudu. Tang baku cantang tabuah di surau Aye. Mau derang bujang rambutnya cando si biga Yoba itu zaman kini koneh samo saja jantan batino Nantara luda Lape salero Nan gaek taseng yang sajo Ti gariti ateh kapalo Laki padusi kini ko baik wakudo Tuang katuntuang di dalam botol Laki nang pusuang padusi lah satu gilo Cimungut Cius nih Cius lah Mi apa? Miudin Loh kok miudit? Ya pada miun Miun kan apa sinan Aku bakal deh Kaya tak buka aja dia Kemon lo dia Deh Hah? Halo nih Atau agak gara supiak tu masalah itu lagu dia Atau main kau aja masuk aja Aja masuk dulu Ala jale musik Ajo masuk aja Asyaran kusuang Asyaran gila Ajo Ayo berarti semua Ah malu sama Ayo ke Kalau sama baru lah aja ya Deh asam kandi Kaduo asam gelugur Mode nak gadih di TV pusik terbodur Tang baku cantang tabuah di surau Ayo Mau derang bujang rambutnya cando si biga Yoba itu zaman kini koneh samo saja jantan batino Nantara luda Lape salero Nan gaek taseng yang sajo gariti ateh kapalo Laki padusi kini ko baik wakudo Tuang di dalam botol Laki nang pusuang padusi lah satu gilo Laki nang pusuang padusi lah satu gilo Cimungut Cius nih Cius lah Mi apa? Miudin om Si Udin lah mau jadi Saya Jo Piyain tadi mama ngawal telan Garumehnya dia Mai lah dah